Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Кенешлэн тӧроез доры аслаз ӵектонэныз вуылӥз Сьӧлта ёросысь Мушкась. Солэн верамезъя, удмурт чечылэсь данзэ ӝутон бордын туннэ золгес ужано. Туэ анай-атайтэк кылем нылпиослы оглом 160 квартира висъялозы. Можгаын сиротаослы улонни висъян сярысь Анастасия Тутаевалэн возьматоназ. Канонической луисьтэм Библия удмурт лыдӟиськие вуиз. Берыктӥсез Михаил Атаманов. Туннэ Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы соин тодматскон ортчиз. Грипп шаерамы толсур пумын толшор толэзе вуыны быгатоз. Сыӵе чакланъёссэ журналистъёслы ивортӥз Роспотребнадзорлэн управлениысьтыз эпиднадзоръя ёзэтлэн кивалтӥсез Вера Данилова. Солэн верамезъя, гриппъя федерал центрысь ӧнерчиос пыэдлэн паськыт вӧлмон дырез толшор тулыспал толэзьёс шуыса пусъё. Асьме доры эпидемия котьку но ог-кык арнялы вазьгес вуэ. Та дырлы грипплэсь прививка кулэезлэсь 98 процент пуктэмын. Шуркынмон пумын вакцинация йылпумъямын луыны кулэ ни. Шаерамы грипплэн куинь штаммез вуыны быгатоз. H1N1, сое эшшо парсь грипп шуо, Гонконг но Брисбен, сое Австралиысь поттэмын, со потэмын. Калыкез вирусъёслэсь утён понна 40 процентлы прививка пуктоно, 40 процентэзлы калыклы, нош лэсьтэмын 35 процентэзлы гинэ. Элькунамы палэнысь вуись будосъёсын, сяськаосын, кидысъёсын, озьы ик емышъёсын, бакча сиёнъёсын ӵош культураосты изъянтӥсьёс но шедьыны быгато. Чаклан-эскерон уж шаерамы нуиське быдэс ар ӵоже. Будосъёсъя карантинэн герӟаськем ужез быдэсъян сярысь Элькунтӧролэн резиденцияз аппарат кенешонын ивортон лэсьтӥз Россельхознадзорлэн Киров улосъя но Удмурт Элькунъя управлениезлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Фарид Мандиев. Солэн верамезъя, та ласянь укмыс толэзь ӵоже куронъёсты тӥян 100-лэсь трос учыр шараямын. Шаерамы вуттэм сяськаосысь вить пол западной трипсэз шараязы. Теплицаосын будэтоно будосъёслы таӵе векчи нымы-кибы бадӟым изъян вае. Озьы укмыс толэзь ӵош куспын элькунамы трипслэсь утиськон вылысь палэнысь вуэм кык но ӝыны сюрс сяська удъёс быдтэмын вал. Озьы ик шаерамы берло аръёсы повилика-полевая будосэн басьтэм выль но выль интыос кылдо. Кызьы тодмо, со гуртоослы бадӟым изъян вае. Туэ Можга ёросысь Мельниково но Горняк муниципал кылдытэтъёсын та изъян вайись будосэн сэрен карантин ялэмын. Карантин ужрадъёсты ортчытонэз кулэ каре картовкалэн нематода висёнэз. Со элькунысь 20 ёросъёсын шараямын. Кун Кенешын элькунысь муш вордон удысэз азинтон ужпумъёслы сӥзем кенешон ортчоз. Со сярысь вераз элькун парламентлэн тӧроез Владимир Невоструев. Толон со Ижкарын адямиос понна приём ортчытӥз. Пумиськонэ вуылӥз Светлана Пикулева. Кун Кенешлэн тӧроез доры аслаз куронэныз но ӵектонэныз вуиз Сьӧлта ёросысь Мушкась «Агроэпицентр» кооперативлэн кивалтӥсез Сергей Эшмаков. Солэн верамезъя, туннэ золгес ужано удмурт чечылэсь данзэ ӝутон бордын. Асьмелэн элькунамы муш удысын ситуация секыт малы ке но. Даже сравнивать карыса соседний регионъёсын, удмурт чечымы некытын но уг адскы, ӧвӧл возьматэмын. Шонергес вераса, со вань, но удмурт чечыез мукет улосысь шуыса вузало. Малы ке шуоно, мукет улосъёс асьсэ чечызылэсь нимзэ лэсьтыны быгатӥзы. Асьме мушкасьёс туннэ асьсэ кожа тыршоно луо. Кун ласянь муш вордон нимысьтыз удыс шуыса пусъемын ӧвӧл. Со эшшо одӥгез ыштэм луонлык. Кулэ та удысын рабочий местаос организовать карыны, создавать карыны мед быгатомы. И солэн ик ужезлэн луысал элькун казне, бюджетэ доход но мынысал со. Со выгодно не только производительёслы, мушкасьёслы, выгодно луысал элькун бюджетлы. Ужпум лэчыт, шуиз Кун Кенешлэн тӧроез. Со ӵектӥз сое нимысьтыз кенешонын сэрттыны-пертчыны. Матысь нуналъёсы сое радъяны кулэ Кун Кенешысь агропром огетъя ялан ужась комиссия. Вераськонэ ӧтьыны чаклало гурт возёсъя министерствоысь ӧнерчиосты но мушкасьёслэсь огазеяськонъёссэс. Со бордысен кулэ, конечно, кыӵе ке но кенешон, кыӵе ке но решение, потому что туннэ ещё бюджет принять каремын ӧвӧл на, вань возможность, шуом, кыӵе ке но строчка та бордысен висъяны уксё, федеральный уксёез кызьы ке но привлечь карыны кулэ, отын, потому что тоже вань программаос, и ӵошен кызьы ке но та направлениез развивать карыны кулэ. Именно мед луоз асьмелэн брендмы, удмурт чечы. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тылпу потон сярысь ивортон сётӥсь датчикъёс пуктылозы трос нылпиё семьяослэн коркаосазы. Чаклам ужъёсты быдэстыны 3 миллион манет висъямын. Элькунамы таӵе программа вить ар ӵоже ужа ини. Эскерон вылысь проектэз нырысьсэ Дэри ёросын улонэ пыӵатӥзы. Отын тылпу потон сярысь ивортон сётӥсь куать датчикъёсты арлыдоослэн коркаосазы юнматӥзы. Туэ трос нылпиё семьяослэн коркаосазы таӵе датчикъёс юнме шорысь уг пукто. Кылем аре эскерон-чакланъёс вылӥ дунъямын, соос тылпу гомӟемез нырысетӥ минутъёсаз ик шӧдо. Анай-атайтэк кылем пиналъёслы матысь дыре 26 квартира висъялозы. 16 квартира сётозы Ижкарын, куать Сарапулын, ньыль Камбарка ёросын. Чакланъёсъя, та арын анай-атайтэк кылем нылпиослы оглом 160 квартира висъялозы. Можгаын сиротаослы улонни висъян сярысь азьланьтоз Анастасия Тутаева. Коркаез чылкыт возьыны Можга карысь анай-атайтэк будӥсь пиналъёсты пичи дырысенызы дышето. Со понна татын педагогъёс нимысьтыз дышетон программа но дасязы. 10–12 арескын пиналъёсты юртъер котырын ужез быдэстыны кужмысь косоно луэ ке, 15–16 арескын мылкыдъёссы чылкак воштӥсько. Отын пӧртэм направлениос кутэмын: социально-бытовой ориентировкая, кызьы тазалыктэ учконо, эскероно аслыд, кызьы инфраструктураосын аслыд кусып возёно, кылсярысь, почтае ветлӥськом ми, магазинэ пиналъёсын ветлӥськом. Асьсэос самостоятельно ваньзэ быдэстыны кулэ. Можга карысь нылпи юртын та дырлы 40 пала пиналъёс. 14 арес тырмыса нылпиос улонни басьтон понна черодэ султо. Нимысьтыз трос патеро юртэз дасяло Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртын. Отын Можгаысь сяна Грах, Кизнер, Ува но мукет ёросъёсысь анай-атайтэк кылем быдэ вуэмъёс улозы. 30 благоустроенных однокомнатных квартир. Собственником жилого помещения является Министерство образования. И республиканский список, так называемый, в который включены все дети Удмуртской Республики, имеющие право на предоставление жилого помещения, ведётся Министерством образования и науки. Таӵе проект дышетонъя министерствоын куинь но ӝыны ар ӵоже ужа ни. Али шуг-секытъёс валантэмъёс ӵемгес пумиськыны кутскизы, шуо элькун кивалтэтын. Черодэ султэмъёс пӧлын шедё анай-атайтэк улӥсьёс, кудъёсызлэн ӟеч улон интызы вань, но юрт кузётэм лыдъяське, улӥсьёсыз ужкагазъёсъя нокытын пусйымтэ. Они имеют право встать в вот этот список нуждающихся в получении квартир, и таким образом это дополнительным бременем ложится на бюджет Удмуртской Республики. Между тем, те помещения, в которых эта категория граждан проживает, вполне могут быть пригодными для жилья. То есть мы как раз и предлагаем индивидуально всё это устанавливать. Анай-атайтэк кылем нылпиослы улонни висъян ужез катчектос пыр-почгес радъяны юрттыны кулэ. Патер сётон радлыке пыртэмын луозы быдэ вуэм нылпиос, кудъёсызлы зэмзэ но улонни кулэ. Соос пӧлын луозы Можга ёросысь Выль Бия гуртысь коркалэн вуоно кузёосыз но. Улыно-вылыно 30 патеро юртын али берпуметӥ тупатон ужъёс быдэстӥсько. Выль арозь татын анай-атайтэк кылем нырысетӥ нылпиос корка пырон ортчытыны быгатозы ни. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэзлы сӥзем ужрадъёс азьланьтӥсько. Со улсын Ижкарысь нылпи творчествоя дворецын «Палэзё юмшан» калык куспо шулдыръяськон ортчиз. Калык культураен тодматскон, сое шӧдон но яратон, будӥсь нылпилы та сямъёсты пыӵатон — ужрадлэн валтӥсь ужпумез. Юмшанэ вуизы Ижкарысь вань ёросъёсысь пиналъёс. Ӧтем куноос пӧлын калык ансамбльёс. Пичи Пурга ёросысь «Выль Ӟардон» шулдыртӥз вашкала удмурт крезьгуръёсын. Валтӥсь ужпумез — пиналъёсты пӧртэм калыкъёслэн культураенызы тодматон. Пиналъёс мылокыдо басма мунёос, сюй-шуланъёс но куролэсь йыркерттэтъёс лэсьтӥзы. Юмшан йылпумъяськиз калык кырӟанъёсын но сям-йылолъёсъя концертэн. Сое дасязы асьсэос нылпиос. Куке пинал сое адӟе котькуд нунал, кылэ, ӟуч гинэ ӧвӧл, мукет кылъёсыз но, со уг паймы, соиз яке таиз мукет национальностен пинал шуыса. Со дыше, что асьмелэн пӧртэм калык улэ шуыса. Канонической лысьтэм Библия удмурт лыдӟись кие вуиз. Туннэ Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы соин тодматскон ортчиз. Нош ӵуказе таӵе ик ужрад Библиез удмурт кылэ берыктӥсьлэн Михаил Атамановлэн вордскем палъёсаз Грахын ортчоз. Презентацилы дасяськон уж пӧзе, сое адӟиз Юргис Алексеев. Удмурт кылын канонической Библия оскисьёс доры вуиз валлярын. Со 5000 тиражен потӥз но ӝог вӧлмиз. Пусйыны кулэ, Россиын Библия ньыль калыкъёслэн гинэ кылъёсазы берыктэмын вал ай. Удмуртъёс луизы витетӥосыз. Канонической луисьтэм Библилэн но удмурт кылын потэмез бадӟым вормон но данъяськон луэ. Таиз канонын уг кутӥськы, но шер дыръя, бадӟым праздникъёс дыръя гинэ кутӥське та люкетыз. Но со туж кулэ люкетыз Библиялэн. Сое Россиын ми нырысьсэ берыктӥм, ӟучъёс бере. Мукетъёсын ӧвӧл на, али гинэ кутско мукетъёс берыктыны. Но мукет азинскем калыкъёсын, шуом, французъёсын, англичанъёсын, финнъёслэн со книгазы уже вань. Табере удмуртъёс но асьмеос пыримы дунне вылысь одӥгез азинскем калыкъёс пӧлы та ужъя. Отец Михаиллэн вордскем палъёсаз, Грах ёросын, та нуналэз чидатэк но кӧня ке тулкымъяськон мылкыдын витё, сюлмасько, кызьы ортчоз пумиськон. Атаманов Михаил Гаврилович, со милям Грах ёросысь, туж сӥльлы, туж данъяськиськом ми, что милям таӵе вань доктор филологических наук, что сомында бадӟым уж со лэсьтӥз. Куректӥсь айгырисьёслэн шумпотон сётӥсьсы. Презентациын трос чузъяськозы данъян кылъёс, черк чирдонъёс, ваньмыз чакламъя но вольыт мед ортчоз шуыса, культура удысын тыршисьёс нуналлы быдэ люкаськыло. Дасяськомы та мероприятие молитваез удмурт сямен. И до того переживаем, кызьы милям пӧрмоз. Вот, потому что молитва кырӟамы милям ӧй вал али, ӧй вал али. Мон с удовольствием лыктӥсько тани та ансамбле, и та нылкышноосын вӧзын кырӟасько удмурт сямен со молитваез. Быгатэме, может быть, сомында ӧвӧл, но шумпотонэ вань. Тодады вайытомы, Библиез удмурт кылэ берыктэмез понна Михаил Атамановез шаермы вылӥ дунъяз. Удмуртие кунлык басьтон нуналэ со элькунмылэн дано адямиез луиз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёросысь Брангуртын удмурт кырӟанъя «Элькуновидение 2016» вожвылъяськонлэсь вормисьёссэ ӟечкылазы. Учкисьёслэн куараоссыя туэ вормиз Андрей Байсаровлэн «Аня» кырӟанэз. Солы ик «Удмурт кенеш» огазеяськонлэсь валтӥсь кузьым сётэмын — 40 сюрс манет. Мон отын пукым, малпай, что со калыклы матын кырӟан луоз шуыса. Залэсь ведь шӧдоно, мон залын пуки бере, мон шӧдӥ, кыӵе зал соосты умой пумитаз. Потому что соос ведь сюлмысьтызы гожтэм со кырӟанзы. Мар соос, кызьы улонэз валало, кызьы соос асьсэлэсь кышнозэс ярато, кытын но адӟем вал ай удмурт пиос кышнозы сярысь сыӵе кырӟан, быдэс Удмуртилы мед кырӟалозы. Сыӵеез ӧй вал на ук ай. Валтӥсь вормись кырӟанэз пусъем сяна, озьы ик быръизы тужгес усто кылбурез но тужгес усто крезьгурез. Со сяна, радъясьёс конкурсэ туэ выль номинаци пыртӥзы — тужгес усто дӥсь. Вормисьёсын пумиськонэз учке ӵуказе Светӥ дорын кунон телеадӟытонамы. Туннэ таин ваньмыз. Учке милемыз вордӥськонэ ни. Ӟеч луэ, шутэтскон нуналъёсты пайдаё мед луозы.